Madam, Misie, bonswar, bienveni dan laktialite sa mardi la. Moris ek Marok finn rezwinn lindis Bloomberg African Bond de Labank Devlopman Afrikin, bann perspektiv linvestisman prometer pou nou lamone lokal. Premie lodians lakour investigasion dan kad nofraz Wakashio finn ekout de temwin azordi, lodians pou kontigne demin. Nonb ka gastroanterit pe ogmante, bann lopital finn anrezistre plis ki 1000 ka atraver pei. Bann Tamoul finn koumans karem pou Thaipusam Kavedi, bann kovil finn fer kodi Trump azordi. Deor dan Lamerik, 25 000 militer mobilize pou pasasion pouvwar Joe Biden ki pou fer demin. Nou demar biltin avek sa adezion pozitif la. Moris ek Marok finn rezwinn lindis Bloomberg African Bond de Labank Devlopman Afrikin. Bann observater konfirme ki sa de marse la ena enn repitasion solid antan ki referans transparans ek kredibilite pou bann linvestiser potansiel. Moris kapav insi afirm li an tranplin pou bann perspektiv linvestisman prometer an mone lokal. Ou pou gagn plis detay dan zournal 19h30. Ti ena premie lodians azordi gramatin dan lakour investigasion konsernan nofraz MV Wakashio. Seans ti prezide par Puisne Judge Abdourafik Ahmed, finn ekout de temwin azordi. Seans ki ti demare 10h gramatin finn termine ver 3h25 azordi tanto. Lodians pou kontigne demin. Konstriksion premie faz pou lotorout Forbach-Plaisance pou demare an me. Sa premie letap la, li pou konsern enn tronson 15 kilomet pou relie Bel Air a Pont Blanc. Pe osi prevwar pou konstrir plizier pon toutolon sa larout la. Lapel dof finn lanse sa mwa la e dat limit pou soumision, se le 26 fevriye prosin. Ria Rambodjan, Sarah Ononakcheli. Se isi, a kelke minit vilaz Bel Air, ki bann premie kou de pios pou done pou antam konstriksion lotorout M4. Konstriksion sa tronson de rout la, li relie Forbach ek Plaisance, ti anonse dan dernie bidze 2020-2021. Premie faz konpran enn tronson de 15 kilomet ki relie Bel Air ek Pont Blanc. Sa larout la, li donn enn alternativ a lotorout M1, M2. Li ena lobzektif de relie Grand Baie e laeropor. Nou pe prosed avek faz 1 de sa lotorout la, avek konstriksion set pon. Bann pon la, li pou 60 met de lon. Selon nou bann plan, bann travo finn prevwar pou koumanse an me de set ane. Bann travo pou enn dire de 2 an. Lapel dof finn lanse sa mwa la ek dat limit inn fixe pou 26 fevriye. Bann travo premie faz lotorout la pou debite an me. Fer kouran apartir lapay kann, se enn proze viab selon Mauritius Sugarcane Industry Research Institute, MSIRI. Anefe, kapav prodwir 65 gigawat par hertz kouran par rekolt, se konklizion enn letid realize par MSIRI an kolaborasion avek group Terragen. Letid la ti demare an 2014 lor kolekt lapay kann pou konverti li an bioelektrisite e so bann konsiderasion agronomik. Shrina Apadou. Sa letid 6 an la ti ena lobzektif devlop itinerer teknik ramasaz lapay kann ziska so konversion an bioelektrisite. Dapre Mauritius Sugarcane Industry Research Institute, li posib prodwir 65 gigawatt er elektrisite avek kann. La première étape, c'était de voir effectivement quelle est la valeur calorifique de la paille. Et nou fer bann analiz, e nou trouve ki le potentiel était plus ou moins similaire à la bagasse. Et nous, d'après nos forecasts, vu qu'on récolte déjà 20 000 hectares mécaniquement à Maurice, nou panse si ena enn potentiel de récolter facilement sur 15 000 hectares la paille, ce qui équivaut à 65 gigawattheures d'électricité. Pour les écologistes, 65 gigawattheures d'électricité est équivalent à peu près entre 40 à 45 000 tonnes de charbon ki nou kapav ranplase avek enn sours renouvlab. Si nou reysi exploit lapay comme il faut, tout en exploitant la bagasse comme on a fait depuis 20 ans, nou kapav gard, maintenir la production de l'énergie, de bioélectricité au niveau de seuil de 16, 17 % au niveau national dans les années qui viennent. Enn kolekt parsiel lapay pa pou ena bann efe negatif lor randman kann pou prosenn lakoup. Sa enn bann konklizion ki finn tire depi sa bann esey ki finn fer la. Efektivman, nou'nn resi prouve ke n'y a pas d'effet adverse ou négatif sur le rendement de la canne. Savedir, c'est bien possible de ramas 50 % de lapay pour le besoin d'énergie, et tout en gardant les mêmes rendements et au niveau des pratiques culturales, li pa kout nou pli ser avek mwin de pay. Ti ramas anviron 14 000 tonn lapay an 2018 e 2019 pou prodiksion bioelektrisite. Enn lavi san plastik ek enn lanvironnman sin, li posib. Bann Morisien pe aprann pran labitid pou nepli servi sak plastik ek bann prodwi ki non biodegradab dan zot lavi toulezour. Se konsta ki Azagan Rangan e so lekip finn fer lor terin. Vwasi so reportaz avek komanter Farah Konay. Dan Moris, bann premie retonbe interdiksion plastik a izaz inik, zot deza vizib. E sa, li pou konsern pei an antie. Pou bann Morisien, enn lavi san plastik, se enn lobzektif realizab. Mo ena lafwa, mo pa'nn servi sak plastik. Santi mwa normal, li parey, parski sak plastik pa neseser. Avek enn lavi zero plastik, li protez nou lanvironnman. An 2018, ti ena anviron 76 000 tonn dese plastik dan Moris, dapre enn rapor Minister Lanvironnman. Donk, nou pei prodwir an mwayenn 1,4 tonn dese par zour. Bizin pran bwat pou al aste komisyon, pa pe servi sak plastik aster. Pou lanvironnman, li pa bon ditou, pe pou lamer, larivier, tousala fer enn dezord laba. Akoz sa, pa pe servi li. Nou bizin protez nou lanvironnman. Avek lantre an viger interdiksion plastik a izaz inik, bann sitwayin finn pran langazman pou sanz zot labitid ek osi aret depann lor plastik. E sa pou ed protez nou lanvironnman ek osi bann zenerasion fitir. Koumansman lane, bann serser bayer de fon global kouma Linion Eropeenn ek Nasion Zini ti fer enn viziokonferans pou koz lor biodiversite. Finn remet an perspektiv bann langazman global pou protez enn tier sirfas later disi 2030 dan kad some One Planet. Moris pe li osi ranfors so bann proze dan sa sans la. National Parks and Conservation Service de Minister Lagro-Indistri pe travay lor zestion bann espes exotik anvaisan ki zisteman finn rekonet kom etan trwaziem koz pou erozion biodiversite mondial. Nou ekout donk, nou get plito reportaz Rupeshna Juda. Prezervasion biodiversite, li reprezant enn lasirans vi kolektif. Se bann mo ki finn servi dan One Planet Summit pou definir lanze proteksion nou bann resours natirel. 10 ans plus tard, le constat est sans appel. Pas un seul des 20 objectifs, qui allaient de l'arrêt de l'extinction des espèces à la réduction de la pollution et à la préservation des forêts, n'est atteint. Commencer l'année 2021 avec ce One Planet Summit est très important parce que c'est l'année de la réconciliation de tous nos défis. Dan Moris finn swiv sa konferans la avek latansion pou ranfors bann mekanism aksion lokal dan sak departman ek bann institision inplike, ki li o nivo lamer ou ankor lor later. Bann zefor konservasion ki Moris inn fer lor konservasion de zwazo ki ete tre rar, ke nou'nn resi ramenn bann popilasion. Nou ena enn gro travay ki nou'nn fer lor bann plant ki extrememan rar ki nou resi propaze. Partener loko, ena bann lezot minister ki nou travay. Par exanp, le proze Ridge to Reef avek Linion Eropeenn, nou pou ena bann partener kouma Liniversite Moris, nou pou ena bann partener kouma Fisheries, nou pou ena osi bann partener dan sekter prive, nou pou ena bann partener dan les NGOs lokal. Apart rebwazman bann lafore, National Parks and Conservation Service anvi pez akselerater lor zestion biosekirite, zot pe atak zot a bann danze bann espes invaziv ek pe fer lalis ofisiel bann espes interdit. Kouma nou kapav anpes bann espes anvaisan rant dan Moris? Nou ena bann intervansion o nivo kontrol bann pwin dantre kom laeropor e lepor. Nou ena osi bann aksion de konservasion sur le terrain. Nou ena devlopman bann stratezi pou permet nou, e petet mem bann lalwa inpe pli ranforse pou fer sa travay de kontrol de bann introdiksion de bann plant anvaisan la boukou, boukou pli efikas. Formasion bann sertin dimoun pou kapav plis kontrol sela. La, par exanp, nou pe koz bann dwanie. Bann plant anvaisan, zot pa zis pran plas bann plant lokal ek boulvers lekilib natirel, zot kapav ena enn linpak lor lasante dimoun ek pez lour lor lekonomi, parski li kapav zenn bann aktivite ou detrir bann larout, par exanp. Saler pou persiste ankor inpe zour avek to imidite ki eleve. Selon stasion meteo Vacoas, se rezilta enn mas der so ki pe vinn depi ekwater. Pa pe prevwar lapli pandan bann prosin zour. An se ki konsern de sistem ki ti pe evolie dan nou rezion, Eloise finn pran enn trazektwar ver Madagaskar, alor ki Joshua finn afebli. Ainsi, zot pa pou afekte letan dan Moris. Pou plis presizion, nou ekout previzionis Prem Pathak o mikro Mantasha Gorou. Eloise bien lwin ar nou. Mintnan, li pe tous lekot malgas. E li pa pou interes nou dayer, hein. Mintnan, le deziem sistem ki nou ena, se Joshua. Sa, li an vwa de konbleman. Donk, sa osi pa pou interes bann lezil Maskaren. Donk, nou kouran der ki pe sirkile, pou linstan la, li pe sorti depi nord-est, vedir li pe sorti depi lekwater. Donk, lekwater, nou kone fer so, enn for to dimidite dedan, e se sa ki pe fer nou gagn sa saler la. E zis pou donn enn exanp, azordi mem, nou anrezistre ziska 34 degre a Port-Louis. E sa tip de tanperatir la, nou pe atann ki li pou omwin ziska zedi par la. Nou pou kontigne gagn sa saler la. Zedi, vandredi koumsa, lamas der la pou koumans sanze. Apre sa, nou pou enn tipe pli konfortab ki nou pe atann. Pou le prosin zour, de trwa zour la, nou pe atann se sera du beau temps. Nou kapav gagn de ti lapli izole, nou kapav gagn sirtou lor oter, me pa gro pli pou linstan. Pou sa kelke zour la, nou pa atann gro pli. Nou kapav dir omwin pou sa semenn la, non, pa pou ena okenn sistem mazer ki pou devlope konsernan siklonn. E se ke lasemenn prosenn, petet, kapav ena bann lezot formasion. Akoz saler, nonb ka gastroanterit pe ogmante, bann lopital rezional finn anrezistre plis ki 1000 ka atraver pei. Tou dimoun, ninport ki laz, a risk. Enn bon izienn avek bann prekosion sinp kapav ede pou anpes gagn gastroanterit. Shehzad Juman. Konsiltasion dan bann lopital rezional pou gastroanterit zot frekant an se moman, lafot notaman a la fort saler. Bann servis ospitalie piblik finn anrezistre plis ki 1000 personn touse par gastroanterit du 1er janvie a se zour. Du 4 au 10 janvier, nou finn anrezistre 652 cas de gastroentérite dans les cinq hôpitaux régionaux et du 11 au 17 janvier, nou finn anrezistre 566 cas. Principalement, c'est dû à la chaleur et l'humidité ki pe persiste ce temps dernier. Donk, ena bann aliman ki a risk, ki kapav avarie, tel que la volaille, le poulet, la viande, les œufs, le lait. Se otan daliman kot bann mikrob trouv bann kondision de krwasans ideal. Gastroanterit li enn iritasion de la muqueuse du tube digestif, setadir enn inflamasion lestoma, lintestin e kolon. Li manifest li par enn diare egi e profiz, e kapav gagn osi bann vomisman, lafiev e bann douler abdominal. Li afekte tou lemonn, me bann personn ki pli a risk de la gastroentérite, setadir ki zot kapav gagn pli efe de la dezhidratasion koze par la gastroentérite, sont les jeunes enfants, les personnes âgées, les femmes enceintes ou les bann personn ki afekte dan enn maladi kronik ki bes zot sistem iminite. Gastroanterit li mazoriterman viral. An ka de sinptom, bizin vizit enn sant de sante, bizin osi bwar boukou delo pou prevenir dezhidratasion, bizin lav lame avek savon ek delo e osi bien kwir bann manze avan konsome, entre autres. Kominote tamoul finn koumans zot karem azordi dan kad fet Thaipusam Kavadi ki pou selebre le 28 zanvie. Pandan 10 zour, bann devo pou fer lapriyer an omaz a Bondie Muruga. Sa debi karem la finn marke par seremoni Kodietram dan bann kovil atraver pei. E nou koz aster la lor de tandans par rapor a bann veikil, swa plak 3D ek wrapping ki nou osi apel abiyaz loto. Bann lotorite pe konsider bann mezir pou regilariz sa bann pratik la. Candy Mangra. Ou finn sirman remark bann veikil avek bann plak 3D lor nou larout, e sertin pa retro-reflesisan, donk pa vizib aswar. Bann lotorite pe pans de tre pre e pe get bann amannman ki kapav aporte. Bizin kone ki tou bann plak loto, motosiklet bizin retro-reflesisan. Ena enn norm a respekte pou tou bann veikil anrezistre par National Land Transport Authority. Si zame enn loto so plak pa retro-reflektiv, nou servi lapersonn konserne enn prohibition notice, nou fer li aport so loto lor enn sant verifikasion, nou rechek so nimero, laba nou ena bann aparey ki nou pou cheke, e si zame nou trouv li, li pa dan norm, e lor norm, kouma mo dir ou, li bizin dan plak la ou pou trouve anba marke, li BSAU 145. Lor tou plak nimero ki fabrike a Moris, tou bann manifaktirer ki fabrik sa plak la, bizin ena sa ti logo la. Depi lane dernier, enn nouvo lamod finn instale parmi bann pasione loto, wrapping ou abiyaz loto. Il s'agit d'enn teknik ki permet personaliz ou veikil avek enn vinil lor ou karosri. Bizin kone ki propriyeter la bizin inform National Land Transport Authority pou sanzman kouler efektie lor so loto. Bann kouler nianse pa otorize. Kan nou koz change of colours, savedir ke lapersonn li pe amenn enn amandman lor so kouler, lor so veikil. E tou amandman ki pe amene lor veikil, ke swa kouler, ke swa ninport kwa ke se swa, li pou bizin inform NTA pou ki NTA kapav fer leneseser lor so horsepower. Kan enn dimoun pe fer enn wrapping, li pe sanz kouler so loto. Si li pe met enn kouler defini kom blan, ble, rouz, zonn, enn kouler ki nou kapav trouve, li defini, ok, pena problem. Me enn kouler kot li nou pa kapav idantifie, kot li pe sanze ofiramezir kot soley pe tape, li apel sa enn kouler nianse, sa veikil la vinn inidantifiab. Bann otorite pe swiv de tre pre tandans ki sa kapav ena ek lizaz sa de lamod la. Dan Lamerik, alavey seremoni investitir nouvo prezidan Joe Biden, pe pran bann mezir sekirite san presedan. Lor preske sak karfour, ena bann veikil militer e bann solda gard nasional. Antou, ena 25 000 militer ki pe deplwaye, se trwa fwa plis ki seki ti ena pou investitir Trump 4 an de sela. E zisteman, demin, redaksion pe propoz enn trans spesial dan zournal 19h30 lor MBCN, lor sa seremoni investitir la ki enn premier. Anefe, zame dan listwar Lamerik, enn pasasion pouvwar ant prezidan sortan ek prezidan eli pa ti osi azite. An duplex avek stidio redaksion, pou ena bann invite pou komant sa seremoni la. E nou get paz meteo aster la avek bann previzion pou prosin 24 er. Aswar, letan pou mi kouver e boner demin gramatin pou ena enn peti lapli, sirtou lor plato santral. Tanperatir minimal pou varye ant 21 ek 23 degre lor plato santral ek 24 a 26 degre lor litoral. Tanperatir maksimal pou varye ant 26 a 29 degre lor plato santral e 31 a 34 degre lor lakot. Mare pou ot demin 5h27 ek 17h10, li pou bas 23h27 ek demin midi 21. Soley pou leve demin 5h46, pou li al kouche demin 18h55. E se isi ki nou zournal termine. Madam, misie, mersi ou finn swiv li. Bonswar.